Azul i gma-tneɣ Akli Begric i d-yerzan ass-agi-nni ar tejmilt-is yuɣalen i unaẓur-nneɣ Ḥasani. Azul fell-ak ay anaẓur-nneɣ. Azul a gma, azul d ameqqran, azul akk i wid i ɣ-d-yettwalin, azul wid ara ɣ-d-yeslen. Iban s lferḥ d ameqqran, s tumert i d-nerza ar dagi ɣer Tṛiḥant, ar tejmilt-agi ara s-yuɣalen i gma-tneɣ Muḥ Raḥani. Acu twalaḍ ini, tagi i d-yettwayen akkagi, tijmilin-agi di tudert unaẓur? Ilaq akka, axaṭer anaẓur ma yili di tudert-is ara iḥulfu s tejmilt-nni s wayes rran, enfin, ma ara yemmut, yelha ad t-id-mmektin, yelha akka ad s-xedmen tajmilt, ur t-tettun ara, mi ma yella di tudert-is, ulac am akken-nni, ad yeḥḍer, ad iwali, ad iḥulfu, yettidir, akka ass-agi, bien sûr, llan wid i t-iḥemmlen, aql-aɣ ass-agi cu lferḥ yellan nnig waya, ma akka d-nemlal akk dagi di Tṛiḥant ar Muḥ Raḥani, akken ma llan inaẓuren, pratiquement n tmurt n Leqbayel, taddart-is, nekkni akk ṣḥab la région, aql-aɣ nemlal-d ass-agi, dagi s lferḥ d ameqqran, ara s-ncebbeḥ tajmilt-agi-ines. Tanemmirt a gma. Nessaram waya kemm ass-agi ad ak-tuɣal tejmilt. Eh ben, am ass-a, ncallah, d ayen i nessaram. Eh ben, d ayen i nessaram. Tanemmirt ula d keččini. Eh ben, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi ɣ-d-tefkiḍ awal. Tanemmirt. Eh ben, nessaram belli d tajmilt-a yilin à la hauteur de l'artiste. Tanemmirt a gma. Ṣaḥḥit. Tanemmirt, ass-agi d timlilit d gma-tneɣ, d anaẓur-nneɣ, Muḥ Ubelɛid. Anṣuf yis-k ar taddart-agi, akken i nniɣ, anṣuf yis-k ula d nekkini. Ass-agi nusa-d i wakken ad nerr tajmilt i yiwen anaẓur i yeǧǧan ccna-agi, ur ẓriɣ ma yella tessneḍ neɣ temlaleḍ yakan yid-s, awal ad t-ǧǧeɣ kan ɣur-k ad d-temmeslayeḍ. Slama-inek, ma nekk ad d-inin mreḥba yis-k. Tanemmirt. Axaṭer nekkini, la région presque. Muḥend d win ssneɣ, ukud cerkeɣ la scène, ukud cerkeɣ aqeṣṣer. Yugar-iyi, bien sûr, di leɛmer, akked wasmi yebda, netta i yebdan d amezwaru. Mais tellement la région, nettemlili acḥal d tikkal akkagi, ma tmeɣra, ma berra n tmeɣra, les galas. Muḥend d win yessnen akk aṭas, umi ssnen aṭas les chansons-ines, tizlatin-is ttwassnent. Ulamma netta yettwassen ara s waṭas am wakken i ilaq ad yettwassen. Yettxalaḍ ara s waṭas Muḥend. D win ixedmen, iḥebsen ar zik cwiya, anda yezmer ad d-yernu ad d-yefk. Balak siwa netta i izemren ad d-yini amek, ur t-yessaɛed ara lweqt. Ass-agi nejmaɛ-d akk ad s-nexdem tajmilt. D ayen igerrzen s waṭas, ad ifreḥ. U nebɣa ad nessefreḥ, am wakken ad s-yini yiwen tajmilt-ik ɣef wayen txedmeḍ irkelli. Yexdim ara kan akkagi lḥaǧa swayes ur sfaydin ara lɣaci, swayes ur slin ara. Ad s-nini tajmilt-ik i wayen i txedmeḍ irkelli. Aɛṭi-t ṣṣeḥḥa ɣef wayen akka d-yefka. U aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa wigi s-ixedmen akk akkagi tajmilt-agi, ama d l'association-agi-nsen, ama d lɛuqal-agi n taddart, dagi i taddart-is. Ad s-nini ad s-yesseɣzef Rebbi leɛmer. Tanemmirt a gma, tzemreḍ ad ɣ-tecnuḍ ciṭiṭuḥ kan akkagi deg yiwet n tezlatin-ines, ma ulac aɣilif, ur ẓriɣ ara ma yella amek. Muḥend, aṭas n tuɣac i yesɛa, aṭas, bon, tura ur zmireɣ ad d-mmektiɣ irkelli, tin ssnen s waṭas, tinna awi-d afus-im. Tzemreḍ ad tecnuḍ ciṭiṭuḥ kan akkagi? Tinna awi-d afus-im, a serɣeɣ ameqyas, xemmem f zzwaǧ-im, mačči d lmuḥal. C'est tout de suite. Tella tinna yers-d ugerfiw neɣ amek akkenni, yella aṭas n les chansons i yellan, aṭas n les chansons i yesɛa. Nessaram-as teɣzi leɛmer, tanemmirt unaẓur-nneɣ Muḥ Ubelɛid, akken d-fkan, Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ula d kenwi. Deg wakud-ines, akken nqeṣṣer yid-s akka. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ula d kenwi.